Selâmü aleyküm, aziz dostlar! Adet üzre biz sizlernen fıqıh derslerimizge devam etemiz ve keçken afta Ef'al-i mükellefin degen mevzunı añlatqan edik. Endi onıñ ekinci qısmını añlatmağa devam etecekmiz. Ef'al-i mükellefinniñ derecelendirilmesi ve onıñ deñişüvi ve daa soñra ef'al-i mükellefinen alâqalı bazı meselelerge daa temas etecekmiz, toqunıp alacaqmız. Derecelendirme degeni, gradatsiya degeni. Biz şunı qast etemiz, ef'al-i mükellefin, yani mükellef olğan, Allahu Taalânıñ ögünde mesüliyetli olğan bir musulmannıñ yapqan bütün işleri, bilgenimiz dayın, farz, haram, vacip, tahrimen mekruh, sünnet, tenzihen mekruh ve mubah şeklinde olıp, ve ondan ğayrı daa fasid degen bir çeşit areket bar, sekiz farqlı sınıflarğa bölüne edi. Amma bunlar, meselâ, farzlar öz arasında, haramlar, vacipler, sünnetler, mekruhlar öz arasında kene de belli bir derecelerge ayırılalar. Yani, bütün farzlar bir tonda degil, bütün haramlar da bir tonda degildir. Farzlardan daa qattı, daa quvetli olğanlar bar ve daa zayıfçaraq olğanlar bar, haramlardan da daa keskin bir şekilde haram qılınğanlar bar ve o qadar keskin olmayıp, biraz daa keskinlik derecesinde daa zayıfçaraq bir ifadenen haram qılınğanlar, yasaq etilgenler bar. İşte, meselâ, bir namazlar, namazlarnen alâqalı bir misal berecek olsaq, biz bilemiz ki, meselâ, farz-ı ayn olğan namazlar bar. Meselâ, er kişiler içün cuma namaz ve ya da em erkekler, em qadınlar içün beş vaqıt namaz farz-ı ayn. Farz-ı ayn degeni, bu individualnaya otvetstvennost, yani er bir insan mutlaqa özü bu vazifeni yerine ketirmek borclı. Bunıñ yanında farz-ı kifaye dep aytqanımız kollektivnaya otvetstvennost şeklinde tercüme ete bilecegimiz ekinci çeşit farzlar bar. Bunlarğa misal olaraq cenaze namazını körsetmege mülkün. Bir yerde bir musulman qardaşımız keçinse ve o yerde, meselâ, biñ dane musulman yaşasa, şu biñ musulmandan eñ azından bir qaç tanesi, meselâ, on adam, yigirmi adam barıp cenaze namazını qılıp onı kömse, bu vazife becerilgen ola ve er kesden mesüliyet tüşken ola. Buña farz-ı kifaye dep aytıla, yani cemiyet üstünde bir vazife. O cemiyetten belli bir vekiller bu vazifeni becerdimi, bütün cemiyetten mesüliyet tüşe. Meselâ, kene de namazlardan şu şekilde misal bere bilirmiz. Meselâ, Mescidül Haramda qılınğan namazlar, onlar daa ziyade savap ketire. Yañılmasam, on biñ qat savap ketire. Peyğamber Efendimizniñ camisinde qılınğan namazlar da, meselâ, biñ qat ziyade savap ketire. Cemaatnen namaz qılsañız, 27 qat daa ziyade savap alasız. Camide qılsañız, savabı daa ziyade. Evde qılsañız, savabı daa az. Ve ilâhre, ve ilâhre. Meselâ, namazlarnı biz Mescidül Haramda cemaatnen, imamnıñ artında qılınğan namazlar, ondan soñ ayrı bir cemaatnen ve öz başına qılınğanlar. Peyğamberimizniñ camisinde kene de öyle asıl cemaatnen qılınğan, soñ özel, yani hususiy bir cemaatnen qılınğan ve öz başına qılınğan. Soñ yerli, mahalle camisinde qılınğan, cemaatnen qılınğan, öz başına qılınğan, evde qılınğan şeklinde belkim bir yigirmi-otuz çeşit böyle namazların derecelerini biz mında añıp keçe bilirmiz. Kene de bizlerge qoşulğanlarğa ve aleyküm selâm dep aytam. Biz ef'al-i mükellefeniñ derecelendirilmesini keçemiz. Derecelendirme degeni gradatsiya degeni. Yani Allahu Taalânıñ emirleri ve yasaqları episi bir uruvinde degildir. Episi bir uruvinde degildir ve em farzlarnıñ, em de haramlarnıñ farqlı bir uruvinleri bardır. Haramlarnen alâqalı bir qaç misal bereyik. Bütün haramlarnı biz üç balaban kategoriyada incelememiz, yani tedqiq etmemiz mümkün. Birinci kategoriyada bu eñ qattı surette haram qılınğan farzlar bar. Allahu Taalânıñ men bu işlerni yapqanlarğa cenk ilân etem şeklinde dep ifade etkeni ve bu şekilde qattı bir ifadenen yasaq ettigi farzlar. Bunlar, birinciden, faiz aşağan, yani rostovşiçestvo yapqanlar, Quran-ı Kerimde bunıñnen alâqalı ayet-i kerime bar ve bu ayet-i kerime Baqara suresi 275 ile 279-ncı ayetlerdir, oña baqa bilirsiñiz. Allahu Teala dey, kim faiz aşasa, ben oña cenk ilân etem, dey. Bu pek müşkül bir vaziyet. Ekincisi ise fitne darqatmaq, fitne-fesat çıqarmaq. Kene de Allahu Teala kim fitne-fesat çıqarsa ve insanlarnı bir-birine sıttırsa, insanlarnı bir-birine duşman etip böyle cenk çıqarsa, oña da men kene de cenk ilân etem şeklinde bu fiilniñ, bu areketniñ yaramaylığını Allahu Teala beyan ete, Quran Maide suresi 33 üçünci ayette ve Qudsiy hadiste, Quranda degil de, Qudsiy hadiste keçe, Kim menim veliy qullarıma duşmanlıq etse, men de oña duşmanlıq eter ve oña cenk ilân eterim, dey Allahu Teala. Allahu Taalânıñ veliy qulları bar, dostları bar. Şu qudsiy hadiste ayta, bir insan farzlarnı, farzlarnı yapıp maña yaqlaşır, bayağı bir yaqlaşır. Amma daa soñra nafile namazlar qılıp maña yaqlaşmağa devam eter. Ve o derecege kelir ki, men onıñ tutqan eli, cürgen ayağı, körgen közü, işitken qulağı ve laf etken tili olurım. Yani o Allahnen körer, Allahnen işitir, Allahnen tutar. Ve Allahu Teala bu insannıñ bütün dualarını qabul eter, onı qorçalar ve haramğa tüşmekten de onı qorçalar. İşte bu Allah'ın dostu. Bizler Qırımda azizler dep aytamız. Bu şekilde insanlarğa qarşı olğan Kim bar ise, kim bar ise, Allahu Teala dey ki, bu menim dostlarım ve men olarnı qorçalaycam. Kim olarğa duşmanlıq etse, men de oña duşmanlıq eter ve oña cenk açarım, dey. Demek ki, böyle Allahu Tealanıñ veli qulları, Allahu Tealağa yaqın olğan insanlarğa qarşı olmaq da, olarğa duşmanlıq duymaq da büyük günahlardan bir danesidir. Ekinci kategoriya ise Allahu Tealanıñ lânet ile añdığı farzlardır. Lânet degeni, bu qarğış degeni, yani proklâtiye. Allahu Taalânıñ, yani ya da peyğamberniñ, bunı, bunı yapqan Allahnıñ, peyğamberniñ, meleklerniñ lânetine, qarğışına oğrağandır şeklinde bir areketniñ yaramaylığını beyan etmesidir. Bu areketlerden, meselâ, domuz eti aşaması ve bu Quran-ı Kerim Baqara suresi 173-nci ayette keçe. Yetmiş üçünci ayette keçe, 173-nci. Ondan soñ içki ve Azartnıy oyunlar, kumar dep aytamız. Bunlar Maide suresi 90, 91-nci ayette keçe. Ondan soñ insan öldürmek, Nisa suresi 93-nci ayette keçe. Ondan ğayrı ruşvet, aqrabanen munasebetlerni kesmek, namuslı qadınlarğa iftira atmaq ve umumiy olaraq iftira atmaq, aqiqatnı gizlemek. Ve ilâhre, ve ilâhre. Bir 30 ya da qırqqa yaqın böyle lânet ifadesinen yasaq etilgen haramlar bar. Ve üçünci derece bu, Allahu Tealânıñ bu yaramaydır, bu günahtır, bunı yapmañız şeklinde aytqan bir sınıf haramlar bar. Meselâ, özüni büyük körmek, ondan soñ Ondan soñ bir zan artından kitmek, yani predpolagat etmek, böyle keskin bilgi olmadan onıñ peşine tüşip belli bir neticege kelmek ve oña köre areket etmek kibi şeyler. Quran-ı Kerimde bunlar añıla, kene Hucurat suresi on ekinci ayetinde, meselâ, İsra suresi 37, 38-nci ve 36-ncı ayetlerde de bunıñnen alâqalı misallerni siz tapa bilirsiñiz. Kene de vacipler, sünnetler de bu şekilde farqlı derecelendirmege oğraylar. Meselâ, Hanefi mezhebinde saba namazınıñ eki rekât sünneti İmam-ı Azam Ebu Hanifege köre vaciptir esasında. Amma onıñ talebelerine İmam Muhammed, İmam Ebu Yusufqa köre bunlar sünnettir ve mezhebimizde resmiy olaraq qabul etilgen Umumiy fetva da sünnet şeklindedir, amma körgenimiz dayın sünnetler arasında da daa qattı ve qattılıq ceetinden azcaraq qatılığı olğan böyle sünnetlerni ayırmaq mümkün. Biz olarğa müekket ve ğayrı müekket sünnet dep aytamız, yani böyle pek tevsiye etilgen ve azcaraq tevsiye etilgen şeklinde ayırıla bile ve ilâhre. Bu bizge neni añlata? Bu bizge bütün emir ve yasaqlarnıñ epsiniñ bir tonda olmayıp, farqlı olğanını ve bizlerge bir parça elastiçnıy olmamıznı, esnek, yani böyle tolerantlı tüşünmek kerek olğanımıznı bizlerge añlata. Ekinci husus, bu bütün emir ve yasaqlarnıñ ükümleri, yani farz, vacip, haram, mekruh, bunlar standart vaziyette. Amma eger nestandartnıy bir vaziyet olsa, yani adetten tış bir vaziyet olsa, meselâ, insan hasta oldı, ya da aşamağa bir şey tapalmay, ya da onı birisi tehdit ete, tehdit ete degeni ugrojayet, meselâ, ölümnen qarşı-qarşığa qaldı insan, ya da er angi bir başqa vaziyet, o vaqıt, o vaqıt bu ükümler, bu polojeniyalar deñişe bilir. Meselâ, eger de bir insan çölde ya da qumlıqta qalsa ve aşamağa-içmege bir şey olmasa ve tek domuz eti ya da şarap olsa ve o bularnı aşamaz-içmez ise ölecek olsa, ne yapar? Bu nestandartnıy situatsiyadır. Evde oturıp televizor başında aş aşamaqqa oşamay. Demek, bu vaziyette onıñ bu haram olğan aşaycaq ve içeceklerni aşaması ve içmesi farz olur. Yani standart situatsiyada haram edi, amma nestandartnıy situatsiyada farz olur. Köresiz, haram tamam zıt olğan bir ükümge deñişe. Kene de yalan. Yalan haramdır, biz epimiz bilemiz. Amma Peyğamber Efendimiz ayta, üç yerde yalan aytmağa mümkün, apaynen aqayını arasını birleştirmek, dostlarnı mabetleştirmek ve cenkte. Cenk hiledir, yani ayneciliktir, dep ayta. Meselâ, bu vaziyetlerde yalan aytmaq günah olmaz. Ya ne olur? Meselâ, eki dostnı birleştirmek içün bekim sünnet olur. Cenkte yalan aytmaq ne olur? Bekim farz olur ya da vacip olur. Çünki duşman seni tutsa, sen elbette ki, bizim askerler şu yerde turalar demeñ, bu aqılsızlıq olur. Bir misal daa bereyik, hadislerde keçe, meselâ, Ebu Sufyannıñ apayı Hind Peyğamber Efendimizge kelip şikâyet ete, dey ki, Ya Resulâllah, menim aqayım bir parça cimridir, bir parça degil de, bayağı bir cimridir, cimri degeni jadnıy, maña ve balalarıma yetecek qadar aqçı bermey. Peyğamberimiz dey ki, Bar, özüñe ve balaña yetecek qadar aqçı ondan al. Bir insannıñ malını o insannıñ izni, ruhsatı olmadan almaq caiz degildir, mümkün degildir, günahtır yani. Amma Peyğamber Efendimiz Hindke izin bere. Demek ki, bar aqayıñ cebinden özüñe ve balaña kerek olacaq qadar al, dey, izinsiz olsa bile. Mına, bu ve buña oşağan istisnalar, yani isklüçitelnıy situatsiyalar ola bile, o vaqıt standart situatsiyada olğan üküm, üküm degeni pravovoye polojeniye, o, bu istisnaiy vaziyette, yani isklüçitelnıy vaziyette deñişe bilir. Bunıñnen alâqalı misaller çoqtır, amma biz bunıñnen toqtaycaqmız. Toqtaycaqmız. Ve dersimizge bir yekün çekme manasında ef'al-i mükellefinnen alâqalı em keçken, em bu derste ögrengenlerimizni bir daa bir tekrarlap alayıq. Biz keçken derste, demek ki, menim de añğanım şekilde, Allahu Taalânıñ ögünde mesüliyetli ve dinniñ emirlerini yerine ketirmek borclu olğan insannıñ areketlerini keçtik. Bunlar sekiz sınıf, farz-haram, vacip tahrimen mekruh, Sünnet tenzihen mekruh ve bir de fasid degen areket bar. Fasid degeni, başlanğan bir ibadetni bozğan bir areket. Meselâ, namazğa başladıñız ve soñ özüñizni tutamayıp külüp ciberdiñiz, bir şey oldı, meselâ. İşte, bu fasidtir. Ondan soñ, Mında bazı nüanslarğa siziñ diqqatıñıznı çekecem. Sünnet. Sünnet degende biz dinimizniñ bizden yapmasını istedigi bir arekettir. Amma qattı bir şekilde degil, tevsiye ettigi, yani mecbur etmedigi bir areket. Biz oña rusça rekomendovano dep aytamız. Mında Peyğamberimizniñ yolu olğan sünnet terminden bunı eksini ayırmaq kerek. Fıqıhta tevsiye etilgen areket ve hadiste Peyğamberniñ hayat yolu manasına kelgen sünnet sözüni ayırmaq kerek. Bir misalnen bunı añlatayım. Peyğamber Efendimiz buyura, Kim menim sünnetimden yüz çevirse, o menden degildir. A, kim menim Bu sünnet degeni mında nikâh köz ögünde tutula. Peyğamber Efendimiz evleniñiz dep ayta, ondan soñ dey ki, kim menim sünnetimden yüz çevirse, o menden degildir, dey. Mına mında nikâh, bu sünnetmi, farzmı, degen sual doğa. Nikâh, elbette ki, farzdır. Çünki eger sünnet manasına alsaq, yani rekomendovannıy bir areket, o vaqıt nikâh yapmadan da qadınnen erkek bir-birinen yaşaması mümkün. Amma biz bilemiz ki, bu haramdır. Bunıñ adı zinadır İslamda. Demek ki, bir apaynen aqay beraber yaşamaları içün mutlaqa nikâh qıymaq kerekler. Nikâh qıymaq farzdır. Demek ki, mında sünnet Peyğamberin hayat yoludır. O manada. Rekomendovanıy bir areket manasında degil. Amma biz. Uquqta ya da fıqıhta, v islamskom prave, biz sünnet degende, tevsiye etilgen bir areketni köz ögünde tutamız. Bunıñ farqını yahşı añlamaq kerek, çünki musulmanlarda bu terminologiya qarışıqlığı aqıllarında olğanı sebebinden, meselâ, bir insannıñ saqalı olmasa, endi onı günahkâr dep qabaatlamağa başlaylar musulmanlar. Veyahut er angi bir başqa tevsiye etilgen, mecburiy olmağan bir areketni bir musulman yapmasa, musulmanlar bir-birini qabaatlamağa başlay. Bu yañlıştır. Bunıñ sebebi dinni yahşı bilmegenidir ve fıqıhtaki sünnetni hadisteki sünnetnen qarıştırğanlarıdır. Onıñ içün biz terminologiyanı yahşı bilsek, aqlımızda episi yerli-yerine turar ve musulmanlar arası munasebetler de güzelleşir. Ondan ğayrı, biz degen edik ki, farzlar dinniñ sıñırlarını çizerler. Kim farzlarnı qabul etmese, dinniñ tışına çıqar. Vacipler ise mezhepniñ, hanefi mezhebiniñ, mezhebimizniñ sıñırlarını çizerler. Öyle ise mında biz şunı da aytqan edik, hanefi mezhebinde vacip olğan bazı şeyler, meselâ, hanefi mezhebinde vacip nedir? Bayram namazınıñ qılınması, erkekler içün elbette. Ondan soñ, vitr namazınıñ qılınması em qadınlar içün, em erkekler içün vaciptir. Yani mutlaqa yapmaq kerekler. Yapmasalar günah qazanırlar insanlar. Ondan soñ, acılıqta say yapmaq, bu da vaciptir. Meselâ, fıtır sadaqası, qurban kesmek, bunlar episi vacip areketlerdir. Meselâ, bizde vacip olğanlar başqa mezheplerde, meselâ, şafiy mezhebinde ya sünnet, ya farz ola bilir. Meselâ, say olarda farzdır. Fıtır sadaqası olarda farzdır, yani zekât kibik qabul etile. Meselâ, qurban sünnettir. Vitr namazı da sünnettir. Bayram namazları da sünnettir, meselâ. Öyle ise, şu sual aqılğa kelmesi mümkün. Şafiy mezhebinde farz, meselâ, fıtır sadaqası. Bizde ise vacip. Yani biz onıñ farz olğanını qabul etmeymiz, hanefiler olaraq. Amma biz ayttıq ki, farznı farz olaraq qabul etmegen kişi dinden çıqar. Öyle ise başqa mezhepler, şafiyler ve ilâhre, hanefilerge kâfir demek kerekler. Amma demeyler. Ne içün? Çünki bütün farzlar bir degildir. Ve biz hanefi olaraq vacip dep aytqanımızğa başqa mezhepler farz deyler, amma onlar inkâr etilgeni vaqıt dinden çıqarmağan farzlar olaraq onı qabul eteler. Demek ki, müim bir mesele bar. Bütün farzlar inkâr etilgeni vaqıt dinden çıqarmaz. Demek ki, farzlar da öz arasında bu ceetten ayrılır. Ve biz ulül emirni añlatqanda, ulül emir, müminlerniñ, musulmanlarnıñ başlığı dep aytamız, onıñ emirleri, olar da farzdır. Meselâ, bir musulmanlarnıñ başlığı eger aytsa, Cuma namazı saat birde qılınmaycaq, saat üçte ya da ekide qılınacaq. O vaqıt ekide cuma namazını qılmaq farz olur. Kim saat birde qılsa, o günah qazanğan olur, onıñ cuma namazı qabul olmaz. Eger de ulul emir aytsa, bazar ertesi er kes oraza tutacaq, oraza tutmaq farz olur. Ve ilâhre, ve ilâhre. Bu ne içün yapıla? Tertip-nizam içün yapıla. Öyle ise biz bütün farzlarnı üçke böle bilirmiz. Nassiy farzlar, yani ayet ve hadislerde qattı, açıq bir şekilde emir etilgen hususlar. Meselâ, domuz etiniñ haram qılınması, zinanıñ, adam öldürmeniñ, içkiniñ, qumar, azartnıy oyunlarnıñ haram qılınması dayın. Ya da, cuma namazınıñ, beş vaqıt namazınıñ, orazanıñ, zekâtnıñ, acılıqnıñ farz olması kibik nassiy farzlar. Ondan soñ içtihadiy farzlar. Hanefi mezhebinde vacip, başqa mezheplerde içtihadiy farzlar, say, fıtır sadaqası dayın. Bunlar alimlerniñ içtihadı, içtihad degeni aqıl yürütmesinen farzdır dedikleri meseleler. Açıq bir şekilde Quran ve hadislerde degil de, alimlerniñ farz olğanı añlağanları ya da ayet ve hadislerden çıqardıqları bir hususlar. Ve üçüncisi, siyasiy farzlar dep aytqanımız, musulman cemaatınıñ başlığını, başlığınıñ emir ya da yasaq etkenleri haram olur aynı şekilde, böyle bir emirleridir. Yani ya da yapıñız, ya da yapmañız şeklindeki emirleridir. Demek ki, dinden çıqarğan, inkâr etilgeni vaqıt, dinden çıqarğan tek birincileridir. Nasiy farzlarnı bir insan inkâr etse, onlar insannı kâfir yapar, dinden çıqar. Ekinci ve üçünci sınıfqa kirgen farzlarnı bir insan qabul etmese, inkâr degeni otritsaniye, o vaqıt dinden çıqmaz. Bu müim bir husus, çünki musulmanlar arasında olur-olmaycaq sebepten bir-birini tekfir etme adeti yayıldı soñki zamanda. Bu da nedendir? Bilgisizliktendir. Bizim büyüklerimiz, mezhep imamlarımız ve ehl-ü sünnet alimlerimiz iç bir vaqıt bir-birinen bir fikirge kelmeseler de, farqlı fikirler olsa bile, atta, men örnek bergenim dayın, bir danesi bir şeyge farz dep aytıp, ekincisi yoq, farz degil dep aytsa bile, kene de bir-birini qabaatlamağandırlar. Bir-birine kâfir dep aytmağandırlar. Onıñ içün bu terbiyeni ve bu ahlâqnı bizler büyüklerimizden ögrenmek kerekmiz. Soñ olaraq şunı da aytayım, biz degen edik ki, musulman cemiyetiniñ başlığı, başlığınıñ vazifesi, tertip-nizamnı temin etmek, porâdka, distsiplina degenimiz şeylerni temin etmek. Ulül emirniñ qararları mubah saasında daa ziyade keçer, onıñ emir etkeni farzdır, yasaqlağanı haramdır ve onıñ emirleri keçicidir. Yani başqa bir başlıq kelgeni vaqıt, o bu emirlerini deñiştire bilir. Devlet olmağan yerde bu funktsiyanı, nasıl funktsiyanı? Musulman cemiyeti içinde tertip-nizamnı temin etme, obespeçeniye porâdka, funktsiyasını nasıl institut yerine ketirir? Mezhep. Mezhepler devlet rasporejeniye yapmağan yerde, devlet özüñ regulâtivnıy funktsiyasını çalıştırtmağan yerde mezhep ortağa çıqar ve cemiyet içinde anarhiyanı, anarhiya olmaması içün. Qanun-qaideler qoyar. Mına, biz svetskiy bir devlette yaşağanımız sebebinden din saasını devlet regulirovat etmez. Bir zakon o svobode sovesti bar, svoboda sovesti, yani nasıl isteseñiz dinni küte bilirsiñiz degeni devlet tarafından. Yani dinni kütmek ne demek? Allahnen munasebet, Allahnen munasebetiñiz nasıl olsa olsun, o siziñ işiñiz, men oña qarışmam, diy devlet. Nasıl ibadet etecek olsañ, et. Ya da iç ibadet etmeye bilirsiñ, meselâ, ateist de ola bilir bir insan. Devlet o şekilde qabul ete. Aysa biz, musulman olaraq, bu Allahnen munasebetimizni, bu diniy saanı devletniñ regulirovat etmedigi din saasını ne regulirovat etecek? Mezhep. Demek ki, mezhebimizge uyacaqmız. Mezhepte aytılğan fikir, fetva ve qaidelerge cemiyet uymasa, o cemiyette haos meydanğa kelir. Bir avtoritet qalmay çünki. Amma mezhep bütün musulmanlarnıñ diniy yaşayışını belli bir qaidelernen izaatlay, sistematik ve qolay bir şekilde añlata. Ve ortağa qoya. Musulmanlarğa tek bu qaidelerge uyıp, olarnı ögrenip, dinni yaşamaq qala. Bu şekilde musulman cemiyetinde tertip-nizam qorçalana, ağa-qardaşlıq qorçalana ve qarğaşa, qarışıqlıqtan musulman cemiyet qurtulğan ola. Tertip-nizam medeniyetli bir cemiyetlerde ola. Öyle ise biz mezhep alimlerimizniñ qıymetini bileyik, mezhebimizniñ funktsiyasını de yahşı añlayıq ve Qırım musulmanları olaraq bizler öz hanefi mezhebimizniñ talaplarını yerine ketireyik ve Ehl-i Sünnet yolundan ayırılmayıq. Bunıñ ile bugünki dersimizni ve Ef'al-i Mükellefin mevzunı bu şekilde bitirgen olamız. Allahu Tealâğa emanet oluñız epiñiz. Kelecek derslerde körüşmek üzre. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu.